sickness and illness vocabulary in Japanese. Number 1. Fever 熱熱熱 Number 2. Cough 咳咳咳 Number 3. Sneezing くしゃみくしゃみくしゃみ Number 4. Injury 怪我怪我怪我 Number 5. Headache 頭痛頭痛頭痛 Number 6. Stomachache 腹痛腹痛腹痛 Number 7. Cold 風風風 Number 8. Thermometer 体温計体温計体温計 Number 9. Heartburn 胸焼け胸焼け胸焼け Number 10. Sore muscle 筋肉痛筋肉痛筋肉痛 Please repeat after me. 熱咳くしゃみ怪我頭痛腹痛風邪体温計胸焼け筋肉痛 Great! Let's do a quiz. Number 1. How do you say fever in Japanese? 熱 Number 2. How do you say cough in Japanese? 咳 Number 3. How do you say sneezing in Japanese? くしゃみ Great! Number 11. Dizzy めまいめまいめまい Number 12. Insomnia 不眠症不眠症不眠症 Number 13. Virus ウイルスウイルスウイルス Number 14. Sore throat 喉の痛み喉の痛み喉の痛み Number 15. Symptom 症状症状症状 Number 16. Allergy アレルギーアレルギーアレルギー Number 17. Itchy かゆいかゆいかゆい Number 18. Asthma 喘息喘息喘息 Number 19. Flu インフルエンザインフルエンザインフルエンザ Number 20. Hospital 病院病院病院 Please repeat after me. めまい不眠症ウイルス喉の痛み症状
アレルギー、かゆい、喘息、インフルエンザ、病院。Great! Let's do a quiz. Number 1. How do you say dizzy in Japanese? めまい。Number 2. How do you say symptom in Japanese? 症状。Number 3. How do you say itchy in Japanese? かゆい。Great! Review. Fever. 熱。cough. 咳。sneezing. くしゃみ。injury. 怪我。headache. 頭痛。stomachache. 腹痛。cold. 風邪。thermometer. 体温計。heartburn. 胸焼け。sore muscles. 筋肉痛。dizzy. めまい。insomnia. 不眠症。virus. ウイルス。sore throat. 喉の痛み。symptom. 症状。allergy. アレルギー。itchy. かゆい。asthma. 喘息。flu. インフルエンザ。hospital. 病院。Great! Today we've learned 20 sickness and illness vocabulary in Japanese. Great progress! Hope you find them useful. Thank you for watching. ご視聴ありがとうございます。If you'd like our video, please subscribe and smash the bell. See you next video. またねー。